Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan maunah Allah, dan selalu saja masih Allah Ta'ala berikan maghfirah. Kepada geutanyoe nyang mantong na dalam dunia nyoe, khususnya kepada masyarakat nyang na dalam gampông nyoe, sehingga cita-cita harapan geutanyoe Allah Ta'ala sampaikan dalam saat, dalam celah kesibukan geutanyoe. Tetapi mi Allah ka neupeumudah, insya Allah Ta'ala semua nyan akan bisa mudah bagi geutanyoe. Leubeh-leubeh peugét acara lam buleuen nyoe. Nyoe peugét acara lam buleuen nyoe, meusoe-soe ék peugét acara. Bék ilée tapeugah acara rayeuk lagée nyoe, ma acara ubit ureuëng susah. Bék ilée tapeugah acara ramé-ramé, meu acara pribadi pih hana teuoh peugét. Pakon? Karena meunyoe neupeugah lé ureuëng jameun, nyoe buleuen ikeue geutanyoe nyoe ataupun buleuen nyang seudang geutanyoe lalui nyoe, nah, cit ban lewat mantong buleuen beurapé. Meunyoe keu ureuëng tuha, buleuen ilikot, buleuen beurapé. Makna buleuen beurapé nyan buleuen meucupet. Maksud meucupet han lheueh teuh. Karena ban lheueh uroe raya mantong. Barô sibuleuen nyang ka u likot geutanyoe tameuuroe raya, nyang keubutuhan geutanyoe seumampu nyang ada dari buleuen Ramadhan hingga deungon uroe raya leungkap. Tiba-tiba ikeue nyan langsong deungon uroe raya lom sibuleuen lheueh. Gohlom puléh hék teukadang. Maka ka uroe raya lom, yaitu uroe raya haji. Nyang sebelumnya geutanyoe talalui adat nyang banyak mengandung pahala, tapeuseunang keuluwarga dan teutangga deungon cara tabagi-bagi makanan keupada ureuëng nyang membutuhkan, yaitu talalui ilée uroe mameugang. Dan insya Allah, meunyoe Allah Ta'ala neupeupasti neukeuheundaki sesuai dengan pengumuman nyang barusan teujadi, berarti meunyoe hana salah lôn deungoe, geutanyoe uroe raya na ureuëng peugah uroe Jumaat. Jumaat. Jumaat apa jan Jumaat nyoe? Jumaat ikeue lom? Jumaat nyoe? Jumaat ikeue lom. Ha, berarti nyoe uroe nyoe Hameh, oh, kon singoh. Jumaat ikeue, 3 minggu treuk. Ha, 3 minggu treuk geutanyoe ka tasambot uroe raya, nyan sesuai dengan pengumuman nyang na bak Kementerian Agama. Nyan meunyoe hana mubalek-balek, meunyoe hana mutuka-tuka lé. Man ék mubalek, hom bak awaknyan hana teudeungoe watée balek sabab hana ipeugah. Ha, watée mubalek-balek nyan hana ipeugah bak geutanyoe. Cuma geutanyoe tadeungoe kiban lagée ipeugah. Nyang insya Allah Ta'ala, nibak malam nyang mulia nyoe na agenda nyang geutanyoe lakukan, nyang ka lheueh geutanyoe reuncanakan. Nyang peurtama, memberi semampu rasa peduli geutanyoe sesama insan nyang membutuhkan beulayan kasih sayang. Bukan dengan nilai materi, tetapi lihatlah dengan nilai peduli. Tetapi meunyoe buet nyoe teungoh ka beutôi-beutôi trok bak até, kon lagée nyoe teungku acara. Nyoe peue mungkin perdana ataupun mantong taci uji coba, taci peugét kiban cara, insya Allah Ta'ala, Bak beungoh uroe raya nyoe taseumiki lom tiga treuk. Nah, tanyoe pat seumayang uroe raya inoe? Masjid. Padum boh gampông nyang seumayang bak masjid keudeh? Lima. Aneuk yatim lam gampông tanyoe nyang taseulép keu masjid, padum droe na? Bak tanyoe padum droe? 10. Leubeh kureueng. Padum droe nyang tuwoe lam bileue? 11 droe. Meunyoe limong boh gampông, padum droe keunan? Na 50 leubeh? 60 droe lagèe. Na aneuk yatim 60 droe. Meunyoe jeuet lôn saran, dan saran nyoe meunyoe neupeubuet, berarti tanyoe malam nyoe ka jadeh tameusyara. Nah, meunyoe hana, ka seb malam nyoe lôn. Nah, ka seb malam nyoe ngon ureueng droeneuh. Keu bèk putôh amanah lagèe reuncana ka lheueh tajak tiga ka jeuet, keu ukeue tapike-pike lom. Nah, sabab nyoe lôn jak lôn jak mita-mita ngon. Lôn wét-wét, hana tareumpok éh-éh uroe-uroe malam teungoh lôn mita-mita ngon. Ngon nyang jeuet tamusyawarah. Ha, sesama iman, sesama Islam, geutanyoe saudara. Tetapi, bercerita panjang lebar, nyan tergantung siapa yang bisa taajak untuk sama-sama mengerti dengan bah perasaan. Ha, meunyoe hana saban deuh, takot na nyang kecewa ataupun na nyang terjadi sengketa batin. Ha, bak beungoh uroe raya, saran ulôn tuan, meunyoe neutem peubuet, insya Allah Taala, adak hana tajak nibak acara uroe raya ulôn droeneuh, nyang ata nyan pasti tateupeue. Beungoh Jumat, uroe beureukat, uroe raya lom. Meutamah-tamah ngon uroe Jumat, uroe raya. Ha. Nanti musyawarah limong boh keuchik. Cuman 60 droe aneuk yatim. Bèk le-le. Sidroe aneuk yatim. Tajok ala kadar. Bèk u sapo. Bak beungoh uroe raya, sabab uroe nyang geuyue santôn, nyang brat that geuyue santôn, geuyue geusuek ulèe aneuk yatim, dia itu harus mendapatkan kebahagiaan, di antara laén beungoh uroe raya. Watèe awak nyoe ka iteubiet u masjid mandum tapeugah pengumuman, bèk na aneuk yatim nyang hana jak u masjid, na seudeukah tapeugah. Nyan bak beungoh uroe raya. Malam nyoe, insya Allah Taala lagèe pengumuman bunoe, ha, lagèe bak teumpat-teumpat laén, tapi tiep malam ataupun uroe ataupun malam, lôn pasti akan lôn ajak ureueng laén untuk mengamalkan. Sira lôn amalkan keu pribadi lôn, lôn ajak hamba-hamba Allah nyang sesaudara, seiman, seakidah untuk sama-sama mengamalkan beberapa ayat yang ada dalam Al-Quran kita lakukan dengan satu perbuatan, yaitu infak. Karena Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Dan ayat nyan adalah semboyan, slogan bagi pergerakan BMU yang didirikan beberapa tahun yang lalu oleh ayahanda geutanyoe, oleh ayah di Jeunieb, ayah Sop Jeunieb, ayah selaku yang mendirikan pergerakan organisasi BMU, WPU, Peduli Umat, meunyoe di lapang nyoe ka lheueh tapeugét contoh dan ka lheueh na rumoh baroesa gampông hana lôn teupeue, tapi meunyoe neukalon bak internet ataupun neukalon bak web, neuketik BMU Peduli Umat ataupun BMU Pusat, neutuléh judul Pergerakan Pembangunan Rumah BMU WPU Layak Huni di Lapang. Nyan iteubiet rumoh nyan gampông-gampông ubat, po-po rumoh meusoe. Na aneuk yatim trok beurita keudeh u Jeunieb. Ya, aneuk yatim nyan iduek bak rumoh nyang karab rubah. Kon ata droe, rumoh gob pinjaman. Di sampéng rumoh jih, rumoh ureueng gasien nyang juga karab rubah cit. Tetapi yang mampu kamoe lakukan, Kamoe meujanji deungon ureuëng nyang gasien nyoe, nyang geubi tumpangan keu aneuëk yatim, droe geuh gasien. Aneuëk droe geuh cukôp manyak-manyak, ubit-ubit cit. Na saboh teumpat nyang kosong, nyang seudinding deungon ureuëng nyan, bangunan ureuëng nyan hana layak pakai. Geupeupinjam lé ureuëng gasien nyan keu aneuëk yatim. Na aneuëk yatim peuet droe dalam, mak sidroe rumoh, nyang udeb gobnyan juga cukôp gasien. Trok beurita daripada peungurus BMU Aceh Utara, bak kamoe keudeh u Jeunieb, geulapor bak lôn, lôn lapor bak peungurus BMU pusat, lakée izin bak ayah di Jeunieb untuk menggalang donasi. Peusapat lah péng bacut-bacut sapoe. Ha, na nyang dari Aceh, na nyang i luwa Aceh. I luwa Aceh nyan ban saboh nyan sampai trok u luwa nanggroe. Kamoe pakat pugoe syedara-syedara nyang na di luwa nanggroe. Dan ilôn tieb malam lôn peugah, hai syedara meutuwah nyang na dalam peurantauan, bék lé neupaksa syedara droeneuh, aneuëk keumuen droeneuh. Bék lé neupaksa adoe droeneuh, syedara droeneuh nyang udeb gobnyan gasien, miskin, yatim, inoe di gampông untuk ikot meurantau sama lagée geutanyoe. Sudah cukup teungku, ka seb ureuëng nyang meurantau-meurantau nyoe. Walaupun hijrah nyoe peunteng bagi geutanyoe nyang ka dewasa, bagi geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, tabeudôh tajak meurantau ka jeuet lah. Tapi meunyoe bagi aneuëk yatim nyang mantong manyak, bagi aneuëk ureuëng gasien nyang memang usia jih mantong usia jak meurunoe, mantong usia jak u dayah, ukuran umu 15 thon sampai 20 thon, bék neupakat syedara meutuwah untuk jak meurantau. Meunyoe hana paih ureuëng jaga dalam rantau, lagée nyang ka takalon-kalon, seumbahyang hana jeulaih, jak beuet tika hana. Ilôn lôn peugah tabi, bék neupaksa awak nyoe untuk iteubiet jak meurantau. Pakon iteubiet jak meurantau? Lagée geutanyoe nyang ka tateubiet. Peue alasan ureuëng-ureuëng nyang ka udeb dalam rantau? Nyoe ureuëng nyang kirém-kirém péng keu BMU dan seubahagian ureuëng Islam umat Nabi Muhammad inong dan agam nyang ka neukirém péng meulalui peurgeurakan peduli yatim piatu fakir miskin, khususnya nyang na bak lôn di dayah Rohul Mudi. Na aneuëk yatim, na aneuëk ureuëng gasien dum, nyang memang beutôi-beutôi payah tateurimong alasan. Watée takalon kon geupeungeut-peungeut, kon geujak peugah-peugah gasien geuh, memang si hana sapeue na. Nyang ka geumé keudeh u dayah ka tateurimong. Na saboh keulompok ngon ureuëng nyan pribadi lôn hana meuturi lom. Rakan-rakan nyang ka kirém-kirém nyan le nyang hana kamoe turi. Na nyang dari Brunei. Nyoe nyang ka tapeusapat péng teungku kon di Aceh mantong. Bak ureuëng Aceh nyang na di Brunei, bak ureuëng Aceh nyang na di Singapura, bak ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, meunyoe Jawa nyan ka biasa. Meunyoe dalam pulo Indonesia, nyan ka sabe-sabe jeuet tameupeugah-peugah haba. Na nyang di Eropa, bahkan na Uni Emirat Arab. Watée ka na péng 62 juta, 60 juta, ataupun 64 juta meunyoe ukuran uroe nyoe. Beudôh meunyoe ka na péng, cok keusimpulan di kamoe, jak peugét lé saboh rumoh. Asai ka seb peugét lé saboh rumoh. Rumoh 6 kali 7. Nyang tanpa dapu. Nyang taneuk peugah nyoe lapang nyoe ka lheueh tapeugét. Malam nyoe lagée lôn mita péng palaén lôn jak peugét rumoh keu ureuëng nyang daerah droeneuh. Nyoe teuka tapeugah meunoe bèk treuk, lheueh acara nyoe na ureuëng jak peuteubiet proposal, nyoe kupri nyan. Kon dinas sosial lôn iboh. Cuman BMU nyoe sekedar menggerakkan dakwah sosial. Pedoman jih dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah lam Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana lagak neupeugah lé Allah Taala perkumpulan gata, hai manusia, hana yum bak lôn neupeugah lé Allah. Gata tameusapat bak saboh teumpat, tapeugah lé gata peue nyang gata peugah. Nyan peugah gata, duek gata, meusapat gata, reuncana gata hana faedah meunurot lôn neupeugah lé Allah. Keucuali baru beurfaedah, illa man amara bisadaqah. Ada di antara ureuëng droeneuh, ada di antara gata nyang ka tameusapat bak saboh teumpat, man amara bisadaqah. Geubeudôh ureuëng sidroe, geuhue céléng, geulakée seudeukah bak ureuëng nyang ka meusapat-meusapat. Nyoe nyang tahue siat treuk, bék neupike hana lam Quran nunggu. Nah, inilah moto, semboyan dan slogan nyang na dalam pergerakan BMU, antara lain. Dan na lom, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah neupeugah, "Hai hamba Lôn nyang beriman, sigohlom teurlambat, sigohlom maté trok bak gata, tainfak lé gata hareuta nyang ka lheueh Lôn jok, tapeuguna lé gata putra nyang ka lheueh Lôn keubah bak gata, sigohlom maté gata. Nyang bék óh watée ka maté gata singoh tajak peugah, 'Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin.' Ya Allah, meunyoe hana maté lôn ilée, neubi watée keu lôn siat, ya Allah, lôn keuneuk woe u donya." Neutanyong lé Allah, "Peubeuet kah ka lakée woe keudeh u donya?" "Fa asaddaqa, ya Allah, lôn keuneuk meuseudeukah." "Pakon teulat that jaga keuh? Pakon uroe nyoe ka lakée woe keudeh u donya keuneuk meuseudeukah? Ka abéh watée hana ka teupeue kah? Nyoe ka beupindah alam. Hana mungken lé kah lôn peuriwang u donya. Peue teuma hawa keuh that sehingga teulat that jaga kajak meuseudeukah?" Geujaweueb lé ureuëng nyang ka maté. Dan geutanyoe jingoh singoh juga akan tajaweueb, "Wa akun minas salihin," ngat gét udeb lôn, ya Allah. Na lom nunggu. "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Nyan meunan keuhidupan, keujadian peumbawaan ureuëng-ureuëng nyang beriman. "Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong menolong, bela membela bak buet keubajikan. Ureuëng nyang gasien-gasien, nyang geumeuudeb dalam keumiskinan nyang luar biasa gasien, meurumoh geutan hai syedara meutuwah, geuéh ateueh tanoh. Artinya watée tatamong lam rumoh gobnyan langsong tanoh, leubeh-leubeh lam rumoh gobnyan na aneuk yatim. Nyoe ikeue geutanyoe na uroe raya. Apa yang masih kita lakukan kalau sebenarnya kita benar-benar orang yang beriman? Na bi aneuk yatim, na bi gasien, gasien deungon donya, kaya deungon akhirat. Maka dalam pergerakan nyang akan tapeugah biuk nyoe, nyang teungoh tapeugah bacut nyoe, ureuëng nyang gét bak Allah, ureuëng nyang tem mupakat untuk saling memberi sedekah. Malam nyoe lôn nyang pakat, droeneuh nyang jok. Padub kamoe jok, Abiya? Hana kuduek peugah. Sabab rot tamusyawarah ngon ureuëng kriet. Nyan rot tamusyawarah ngon ureuëng hana kriet, ureuëng nyang ka deuh-deuh akhirat, ureuëng nyang ka deuh syeuruga, nyang ka deuh geungieng meulet-let apui nuraka, nyan kon mangat tapeugah haba. Pakon mangat lagée bak masa Rasulullah aju, bagian thon cien nyang na bak jaroe jok aju lam céléng. Teuma nyang ka hana payah talumpoe, na keujadian meunan bak droe malam nyoe kan, piôh-piôh keudeh maté droe-droe pun teutap hana neujok. Droe na akai droe taba. Man padub neujok nyan. Neukira-kira aju mantong. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien lôn. Uroe nyoe papa gob singoh papa lôn. Man la yarham la yurham, ureuëng nyang hana sayang keu gob, singoh geutôb pintoe até ureuëng laén di Allah Taala bék sayang keu geutanyoe. Oi, tanyoe na rumoh, di tanyoe ka leungkap tapeugah kana keuhidupan. Na aneuk cucoe geutanyoe singoh nyang udeb dalam peunderitaan. Man padub sapo tabi, meunyoe pergerakan nyang na bak BMU, kamoe boh nan deungon pergerakan 10.000. Man 10.000 péng ék lheueh rumoh biah. Meunyoe sidroe geutanyoe han lheueh, tapi 10.000 nyan watée ureuëng ka meureutôh-reutôh droe, meunyoe ureuëng ka meuribée-ribée droe, nyan iteubiet péng luar biasa. Nyoe tanyoe mandum inong agam nyoe blah noe ureuëng inong ipat u luwa ureuëng agam. Tajok mantong bang 10.000 sapo. 10.000 sapo tabi meunyoe na ureuëng 500 droe. Meunyoe na ureuëng 500 droe, na péng teungku 5 juta. Meunyoe tanyoe malam nyoe na 1.000 droe, 10.000 sapo tajok, na péng teungku 10 juta. Dit meunyoe sidroe teuh, meunyoe ramé-ramé, insya Allah Taala ata nyan akan le. Au ma'rufin, perkumpulan nyang gét, perkumpulan nyang di dalam perkumpulan nyan na ureuëng peugah-peugah tentang kebenaran, tentang nyang ma'ruf, au islahin bainan nas, ataupun bisa mendamaikan orang-orang yang sedang salah paham. Watée meusapat geutanyoe untuk tapeudamé ureuëng nyang mupaki. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Barangkasoe mantong nyang tem peubuet buet lhée macam nyan neupeugah lé Allah, atas dasar iman, imanan wahtisaban, imtisalan awamirillah, gara-gara lé geutanyoe menjunjung tinggi perintah Allah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Kon lôn nyang meujanji teungku, tapi Allah pasti akan neubri. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala akan neujok peue nyang ka neumeujanji kepada manusia yang tidak mengingkari janjinya dengan Allah. Maka, meunyoe pakat, nyoe malam nyoe tahu céléng lagée pat laén. Meunyoe hana salah lôn ngon ureuëng laén, karena ka lôn meujanji beurangkapat akan lôn hue céléng. Dub nyang meureumpok péng nyan kon keu lôn nunggu. Hana lôn puwoe péng nyan keu aneuk yatim lôn. Teukeudi neucok péng nyan eunteuk neujak jok bak lôn, nyoe biya seudeukah kamoe ramé-ramé. Dub-dub nyang meureumpok, tameudoa beu le meureumpok. Meunyoe dit meuteumé hai, ya, nyang ka, bèk ilèe kajak, gohlom kuyue. Ha, gohlom kuyue bèk ilèe kajak, dit meureumpok, eunteuk payah kajak lom sigoe treuk. Ha, ilôn meunyoe dit-dit hana kupuwoe, kusurak bak mi. Ngon iteupeue lé ureueng meusaboh donya, gampông lôn barô nyoe gampông kriet. Ha, hana phon jak macam-macam. Tho salah keupeue nyang undang lôn kan deungoe, palai kutem kheun keu gob, neuki keuron, ya ku. Ha, ku peuthai teungeut teutan hék teumeuleumpah brat ka, nyoe kon beungèh. Karena ka tiep malam rot tapeugah that-that thot kan beuet, rot tapeugah that-that thot bak ureueng thot, beureun deuh. Hai tapeugah that-that thot bak ureueng thot, na digé ni rot. Neuseuôt. Digé ni. Nah, ilôn sama ngon droeneuh cit manusia, lôn kon malaikat. Nyoe panitia nyang jak hue céléng blah ureueng inong, ha, nyan 'oh watèe kajak, kajak beusari. Meunyoe gohlom geubri, bèk kaminah-minah. Kadang inong ngat kutupat. Ngat lôn tupat pat lam sagoe teuh geuduek ureueng kriet. Ha, dan bèk pura-pura tiek jipo. Bèk nak payang-ayang Allah Taala. Dan nyan ka tanda ureueng nyang tiek ôn 10 ribèe, geucok péng balek 9 ribèe, nyan ka teunyok jaroe, nyoe pat saboh biya. Peureulèe keu syeuruga masa 1 ribèe tameuseudeukah. Oh, neupeugah biya jih meuseudeukah nyoe bèk-bèk ikhlas hana paksa-paksa. Neujak beuet lom, bèk neubeuet bak-bak thot. Man geupeugah beu ikhlas tameuseudeukah, hana ikhlas bak ureueng kriet. Pai duek ikhlas bak ureueng kriet, liet Abu Dok putôh ulèe giti. Hana nyan ikhlas nyan bak ureueng kriet. Ikhlas peureulèe. Pajan trok ikhlas? Watèe ka teubiasa deungon seudeukah, watèe geutanyoe hana sayang lé keu hareuta. Uroe nyoe hana deuh akhirat nyan nunggu. Uroe kiamat, hana payah preh uroe kiamat, 'et maté teuh. Ka deuh peunteng amalan keubajikan. Maka nyoe malam nyoe neujok, neuniet untuk neubantu neubela agama Allah. Bèk neujak preh syedara geutanyoe nyang gasien-gasien, aneuk-aneuk yatim. Bèk lé neupreh itamong kafé jak bantu ureueng Islam. Malèe that tanyoe ureueng Islam tacok bantuan bak kafé. Barô jih bak masa Rasulullah, kafé tamong seudeukah, teurimong seudeukah bak ureueng Islam. Uroe nyoe ureueng Islam ka jeuet keu bansa pengemis, agama yang dihinakan oleh orang lain karena akhlak dan perilaku kita sudah tidak lagi sesuai dengan aturan. Maunah nyang ka geubantu lé Allah takhianati, sehingga kita tidak dapat mengakui di mana keindahan yang ada dalam Islam yang telah diperjuangkan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramé that teungku aneuk yatim lam sagoe geutanyoe. Nyang tadeungoe bunoe watèe lôn tanyong leubeh kureueng 60 droe. Oh, andai kata bang, seudeukah malam nyoe hana neujok keu BMU jeuet cit. Nyang jeulaih lôn puwoe keu aneuk yatim dayah lôn hana. Adak pih lôn ka neuteupeue lé ureueng droe sidroe dua. Ha, kadang-kadang na nyang lewat, na nyang neupiôh, ataupun na deungoe-deungoe bak gob. Di antara manusia nyang beu-o kalon uroe raya teungku lôn. Nyoe ilôn watèe ka toe-toe uroe raya lagèe meunoe ka, dap duek jantong teuh. Beugöt hana galak keu sagai-sagai uroe raya. Maka meunyoe droe Nabi hana galak ngon uroe raya, gob ipreh uroe raya, bahkan uroe raya nyan uroe mulia. Lôn kon beungèh lôn keu uroe raya hana jadeh mulia keu beuban lôn. Idroen lhèe boh aneuk na i rumoh uroe raya lusa. Meusidroe aneuk miet gohlom tabloe bajèe uroe raya, ka itanyong lé aneuk geutanyoe, "Pajan nak bloe bajèe lôn, Mak? Pajan nak bloe silop lôn, Ayah?" Beuban lôn. Neucibayang ilôn 300 ipat. 300 boh aneuk, padum beusép péng untuk 300 droe ureueng tajak bloe bajèe uroe raya. Bèk tapeugah meuhai. Sidroe-droe mantong 500 ribèe, man 500 ribèe takali 300 droe. 150 juta peureulèe péng jipo. Mangat utak teuh. Na galak teuh uroe raya meunan nyoe, 150 juta pih péng. Meumeulasah tapeubloe hana pih péng. Meunyo kon tapeubloe lampôh sara. Cuma kiban cara biaya nyang ka neuhadapi-hadapi, Allah Taala nyang kaya. Ilôn cuma tugaih lôn jalankan sagai seumampu lôn. Adak hidup nan peureulèe péng. Reutôh juta meuteue peureulèe. Hana sit lôn cok péng céléng droe lôn puwoe keu aneuk yatim lôn. Beuneujok gohlom teuntèe lôn tueng. Malèe lôn. Tang-tang lôn peusapat aneuk miet nyoe lôn jak teurimong aneuk yatim lôn kuat hu-hu céléng lam gampông. Gohlom lôn. Gohlom peureunah tahu céléng kon keu teukabô. Oh, meunyoe droeneuh jak bantu aneuk nyan kon aneuk lôn, kon aneuk lôn sidroe. Tapi nyan titipan Allah, titipan Rasulullah. Mandum akan yatim ureuëng dalam dunia nyoe, tinggai preh giliran sagai. Tinggai preh watée geuteuntukan lé Allah Taala sagai. Hana uroe nyoe na singoh, sabe na aneuëk mutui dalam dunia nyoe. Uroe nyoe maté ma gob, singoh maté ma geutanyoe. Pasti akan terjadi. Hana peue bangga teuh dengan kesehatan. Kematian itu tidak ada alasan apapun untuk geutanyoe dapati kematian nyan. Tetapi, meunyoe droeneuh jak, nyan neujak ju keudroeneuh keudeh u dayah. Meunyoe na lewat neujak ju neutamong dayah, hana payah meurumpok ngon lôn. Dayah bak binéh jalan, neuwét u barôh trok ukeue, trok ukeue SPBU Jeunieb, ikeue galon Jeunieb, neuwét u barôh, neujak bacut teuk trok keunan u dayah. Na meurumpok ngon peungurus, ubé na mudah neujok ju keudroeneuh inan. Ha, hana payah neujak jok bak lôn. Sabab meunyoe neujok bak lôn pih gohlom teuntée trok langsong keu awaknyan. Meunyoe meurumpok ngon utôh, aku jok keu utôh teuk. Ha, meurumpok ngon ureuëng laén, lôn jok keu ureuëng laén. Tapi lôn peugah, lôn peuingat bak droeneuh. Bék neujak mé seudeukah khusus neujak kasat keu aneuëk yatim. Nyoe pat na seudeukah lôn BO khusus keu aneuëk yatim nyang na bak dayah Ruhul Mudi. Nyan inoe kon bék neumé neukeubah rumoh dah. Meunyoe seudeukah khusus-khusus that bék neujok, hék that lôn. Sabab inan bak dapu umum nyan na aneuëk yatim, na aneuëk miet barô jih yatim, uroe nyoe jih ka rayeuk jih. Ka kon lé yatim, tapi fakir miskin ka jeuet seumeubeuet. Na aneuëk mutui, na mualaf inan i dayah. Kon aneuëk yatim tok. Man kiban cara, neujak aju neujok ju keu aneuëk miet nyang na inan bak dayah. Nyoe lôn jok seudeukah nyoe bacut keu ureuëng nyang na inoe i dayah nyoe, ataupun untuk keupeurluan inoe i dayah, nyan mudah ureuëng nyang tangani. Andai kata nyang lôn neuk peugah, seudeukah nyang tapeusapat inoe, nyoe nyak ka jeuet jak, ka geutanyoe cara jok, ka moho taneuk bi teuma. Nyoe ka jeuet jak, lheueh ka bileueng meunyoe dit ka riwang lom. Meunyoe bék le that muwét-wét awak nyoe mak, neujok ju sigoe jok beusét. Padub sapo biya tajok, dub-dub nyang peureulée keu Allah Taala dub nan tajok. Wa'mal ilallah. Beramallah untuk Allah. Sejauh mana kita membutuhkan Allah, nyan ét nan. Ét nan tabri, ét nan yakin ka jeuet. Meunyoe bak ureuëng agam lagée nyan cit, neujok ubé nyang mudah bak geutanyoe tapi bermanfaat. Andai kata seudeukah nyang tapeusapat malam nyoe hana puwoe bak lôn, hana neujok keu BMU, keu tapancéng malam nyoe nyang keuneuk peugah. Nyoe keu jeuet takeureuja beungoh uroe raya nyoe. Sabab tajak seutôt aneuëk yatim rata rumoh han tareumpok. Tajak preh aneuëk yatim bak simpang pintoe rot han meuteumé. Tateubiet geutanyoe ka ijak jih, taseutôt jih ka ijak ho laén. Beungoh uroe raya nyoe, nyoe ramé-ramé meusapat teumpat. Nyoe pat i meulasah nyoe, na ureuëng nyang peuwakilan bacut-bacut sapat. Neucok seudeukah nyoe eunteuk neumé u masjid. Andai kata neucok seudeukah malam nyoe, padub nyang meurumpok. Lheueh tabileueng padub meurumpok. Tapulang lom keu gampông jeuet cit. Keu tapeumodal, keu tapeugah bak gampông laén, i gampông Lueng Barô ka na seudeukah ala kadar. Inan bak gampông droen padub na, tacok seudeukah nyan takumpolkan akan tabagi sama rata, walaupun lheueh tabagi sama rata seusama aneuëk yatim, meurumpok péng kadang-kadang 30 ribée sapo, 50 ribée sapo, ka meumada syedara meutuwah. Nyoe ka trok watée bangkét. Ka trok watée takeureuja, donya keuneuk kiamat. Hana meuoh saoh lé ureuëng sayang keu Islam, ka jareueng that tareumpok. Meunyoe awai gohlom tapeubuet santunan seucara seureuntak beungoh uroe raya, malam nyoe neuundang lôn, nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mak, buet nyang lôn peubuet seulama lôn woe dari gampông, lôn jalani amanah gurée, lôn jalani amanah abu, pimpinan-pimpinan dayah nyang ka neupeugah bak lôn, aneuk meutuwah, ka mulai inan bak teumpat droe keu ilée. Makanya meunyoe idéh bak lôn, lam sagoe lôn nyan nam boh gampông, lapan boh gampông ataupun 10 boh gampông, rab uroe raya, beurangkali uroe raya, rab maulid, beurangkajan trok maulid, teutap na santunan ala kadar, dan bak beungoh uroe raya, dalam sagoe lôn, peuteubiet aneuk yatim mandum, jok seudeukah ubé mampu. Sigohlom tawoe u rumoh, lheueh seumahyang uroe raya, dang-dang tabeudôh tawoe u rumoh, tacok seudeukah nyang ka lheueh tapasoe lam amplop malam uroe raya. Beungoh uroe raya tapeudong aneuk yatim dalam masjid. Geujok saboh-saboh sapo amplop, dub-dub nyang meurumpok-meurumpok. Nyang peunteng na, walaupun 20 ribée. Itulah kebahagiaan yang sebenarnya yang perlu tapeurasa bak aneuk yatim. Nabi geuyue geusôk ulée aneuk yatim beungoh uroe raya. Pajan taneuk geusôk nyang keu beungoh nyan? Meunyoe hana tamé di meuseujid hana tareumpok. Desya geutanyoe teulalu banyak. Meunyoe geutanyoe tem meureumpok ngon aneuk yatim, han tatem lét untuk tamah desya. Tateupeue jih yatim. Ka tateupeue ateueh ulée aneuk yatim, Allah Taala menyembunyikan keampunan Allah. Di ateueh ulée aneuk yatim na desya geutanyoe nyang akan geupeuamphon lé Allah. Pakon han taseutôb aneuk yatim jak bak jalan? Nyak kadang siat, tacok péng 5 ribée tajok bak jih, tageusôk bak ulée, aneuk meutuwah ka meudoa keu lôn beuh, beugét akai lôn, beugét akhlak beuh, lôn ibadat. Imeudoa ngon han dimeudoa, teuseurah bak jih. Nyang geuyue lé Allah meulalui Nabi Muhammad, geuyue geusôk ulée aneuk yatim. Geuyue geusôk ulée beurata deungon peunoh keulembutan gaséh sayang. Allah akan memberikan keampunan. Nyang bék na alasan andreuk. Kon nyoe uroe Jumaat, meunyoe jadeh uroe raya uroe Jumaat, itu makarat tajak bak kubu, tajak bak kubu ma, tajak bak kubu yah. Bék neupeurunoe lôn nunggu. Neuyue jak lôn keunoe malam nyoe, neuyue peurunoe droeneuh bék na peubeuet lôn. Meunyoe na peubeuet lôn, ék droeneuh keunoe kutreun lôn. Sombong that agak droeneuh biya kon teungoh kupeugah. Artinya kon tak pekat meudawa tu keu malam nyoe. Meunyoe tatem geusôk ulée aneuk yatim inan di masjid, mak geutanyoe nyang na dalam alam barzakh geupeugah, "Neuk, bék ilée kawoe nyak ka meu'ah siat ngon aneuk yatim nyoe, ngon aneuk yatim nyang na di masjid. Ka geusôk ulée aneuk meutuwah, ka geusôk ulée aneuk yatim nyoe, ngat na rahmat keu lôn di alam barzakh bacut." Mak geutanyoe geupreh pahala bak geutanyoe. Bangai geutanyoe, ka trok tajak u masjid, aneuk yatim han tatem mé, padahai that treuk han item meureumpok. That treuk hana meureumpok lé ngon geutanyoe. Nyoe Teungku, ata peurtama nyang lôn sampaikan bak droeneuh. Andai kata lôn keuneuk piôh, tapadai ét malam nyoe, tapadai óh noe haba geutanyoe ka na keusimpulan. Peue keusimpulan? Acara tanyoe malam nyoe menyambut Lebaran Haji. Artinya, kiban cara tasambot uroe raya haji. Di antara cara sambot uroe raya, kita berbagi cerita, berbagi kasih sayang, berbagi senyuman dengan orang-orang yang memang hidup mereka dalam kesusahan. Semoga céléng malam nyoe le meureumpok. Lheueh meureumpok eunteuk, meunyoe seupakat geutanyoe céléng nyan takeubah inoe gampông sebagai modal keu ngon pancéng, keu seudeukah beungoh uroe raya, uroe Jumaat ikeue, keu tamé u masjid tasanton aneuk yatim ramé-ramé. Ubit yatim nyang na lam gampông nyoe, aneuk yatim nyang na bak gampông laén, nyang taslem dalam gampông geutanyoe. Tacok tamé keudéh u masjid, nyang ubit-ubit tatitép bak Teungku Keuchik, bak ketua pemuda, untuk geujak intat u gampông. Insya Allah Taala, insya Allah Taala, beureukat nanggroe geutanyoe nyoe akan geupeulahé lé Allah Taala keubaikan, akan geupeulahé lé Allah Taala rahmat, akan geupeutreun rahmat, akan geucurahkan keuampunan. Dan insya Allah ke depan, dengan doa-doa aneuk yatim ureuëng gasien, nanggroe Aceh khususnya, nanggroe-nanggroe Islam secara umumnya, dan nanggroe geutanyoe, nanggroe Indonesia nyoe, beuneubri lé Allah Taala seorang yang neupiléh oleh Allah, orang yang mengurus ini negeri, yang sangat peduli dengan rakyat yang membutuhkan bimbingan menuju kepada alam akhirat. Tameudoa nyang bacut-bacut teupeu. Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Ya Allah, Allahumma la tusallit alaina. Ya Allah, bék neupeubrat kamoe. Ya Allah, bék neupeubeuban kamoe nyoe. Bizunubina, kamoe nyoe le that desya, ya Allah. Mandum tanyoe na desya, Teungku, takui tanyoe na desya. Maséng-maséng geutanyoe na desya deungon Allah. Dumpeue na tapeubuet. Na desya ngon gob, desya ngon droe, desya ngon ma, desya ngon lakoe. Lé lakoe desya deungon peurumoh, desya deungon keuluwarga, desya deungon teutangga, dan banyak desya yang kita lakukan. Pakon udeb tanyoe teubeubankan lagée uroe nyoe? Susah that hana tatu'oh meupeugah. Lagée-lagée hi tamudeb bak nanggroe nyang hana po, nanggroe hana peungurus. Pat nyang tapeugah hana soe deungoe haba geutanyoe. Padahai lé geutanyoe mandum taakui, tateupeue nyang bahwa di atas kita, di antara kita ada pemimpin yang tugas mereka menyelesaikan masalah rakyatnya. Tapi hana seuleusai-seuleusai. Nan tukon peugét, bék neupeudaleh keu gob. Mandum tanyoe na salah. Peugah bak Allah, "La tusallit alaina bizunubina." Ya Allah, kamoe ka salah. Tapi ngon desya nyang ka lheueh kamoe peubuet, ya Allah, nyang ka jipeubuet lé aneuëk-aneuëk kamoe, ya Allah, bék neupeubeuban kamoe, bék meuaniaya kamoe dalam dunia nyoe. Talakée bacut treuk, ya Allah, bak Allah Taala, "Man la yakhafuka wa la yarhamna, la tusallit alaina bizunubina." Bék gara-gara kamoe peubuet desya keu Droen, ya Allah, beungéh Droen keu lôn, bék neubalah, ya Allah, keupada kamoe deungon cara man la yakhafuka wa la yarhamna. Bék neukirém peumimpin nyang hana sayang keu Droeneuh, nyang hana sayang keu kamoe, man la yakhafuka, bék neukirém ureuëng-ureuëng nyang hana yo keu Droeneuh dan hana sayang keu kamoe. Nyan balang. Nan teupeue balang? Tapeubuet desya meulimpah jai nan teuh teubalah lé Allah Taala. Geukirém peumimpin keu Allah tan yai, keu geutanyoe hana tinggai. Nyan bék lé jak garéh-garéh meunoe garéh meudék, peugah meunoe peugah meudék. Pakon nanggroe geutanyoe lagée nyoe? Karena salah pribadi geutanyoe. Rakyat bersalah. Manusia hamba Allah berbuat dosa sepanjang malam. Bahkan banyak manusia yang bangga dengan dosa. Le takalon ureuëng lawét nyoe, baik muda ataupun tua, seunang deungon buet maksiat. Meunyoe gobnyan na geupeubuet salah, geubeudôh ureuëng geujak bri peuringatan, beungéh keupada ureuëng peuingat. Hari ini kita benci terhadap orang-orang yang masih mau memberi nasihat. Ingat, nanti pada hari kiamat, kamu akan menyalahkan orang lain kenapa tidak pernah mau memberi nasihat. Uroe nyoe watée na ureuëng peuingat beungéh teuh. Watée na ureuëng naseuhat geutanyoe hana seunang teuh. Uroe nyoe teungku meunan keujadian. Tapi uroe kiamat singoh mubalek keujadian. Meunyoe takalon ureuëng hana dipeuingat geutanyoe, gara-gara na dipeuingat sigoe dua lam donya nyoe, tapakat mupake, tapakat meulhö, tapeubeungéh droe teuh keu ureuëng laén, singoh uroe kiamat tanyoe teutab tapeusalah gob dikeue Allah. Uroe nyoe tapeusalah gob gara-gara ijak tham geutanyoe bak buet salah. Singoh uroe kiamat tapeusalah gob pakon hi tham geutanyoe bak buet salah, kareuna ka leumah lahé apui nuraka. Ka jeuet teungku piôh peugét woe keudeh bak buet-buet bangai nyan. Makanya, nyoe kejadian demi kejadian yang terjadi karena banyak dosa yang telah kita lakukan. Di antara dosa yang besar yang geutanyoe peubuet, geutanyoe teungku ka jiôh that deungon majlis taklim. Han tatem jak beuet, ujong-ujong jih hana jeuet tasapeue teungku. Geutanyoe tajak lam donya nyoe lagée mé geunteun, hana tathée padum ka umu teuh. Ho ka tajak, pat ka taduek, peue treuk nyang teungoh tapeubuet, ngon tho akan bertanggung jawab. Lheueh maté geutanyoe kiban keujadian di alam barzakh dan lain sebagainya, han sadar geutanyoe karena hana iéleumé. Nabi ka lheueh neupeugah, "Tarkul ta'allum min kabair." Di antara dosa besar yang dilakukan oleh manusia adalah mereka tidak mau menuntut ilmu agama. Droe teuh han tatem jak beuet, aneuëk han tatem jak jok bak teumpat neubeuet, bak teumpat beuet untuk glah fardu ain. Nyan dosa nyan akan bersyarikat mulai i dunia sampai trok singoh u akhirat kelak. Maka, hentikan kebodohan. Nabi paling benci dengan kebodohan. Kenapa? Karena dasar daripada kebodohan, akhirnya manusia itu terjatuh dalam kejahatan. Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan disebabkan kebodohan. Kenapa orang mau berbuat maksiat? Pakon tajeuet tinggai seumayang? Pakon tajeuet mupake sabe keudroe-droe? Pakon na peurumoh beuhe geulawan lakoe? Pakon na lakoe beuhe geupoh peurumoh? Pakon na yah gobnyan hana sayang keupada aneuëk sehingga han geubri iéleumé agama? Watée manyak aneuëk tagusuk-gusuk, watée manyak aneuëk tajaga daripada segala hal yang dapat membawai kepada mudarat aneuëk, meusaboh jamok han jeuet ikab lé aneuëk. Meunyoe aneuëk miet reutak-reutak nyoe mantong, tajak teuh ubak jamok, tapeuéh dalam ayôn, tatôb ayôn. Óh lheueh nyan meunyoe jih mantong, brat bayi dih, tapeuéh di sampéng. Tableuet mata geutanyoe ma tanyoe yah, aneuëk geutanyoe bék sampai dikab lé jamok. Bék ôk sakét ka tajak rumoh sakét, hana péng tajak meuutang. Begitu sayangnya geutanyoe kepada aneuëk, begitu sayang geutanyoe kepada darah nyang ka geuamanah lé Allah Taala bak geutanyoe. Pajan watée maya, Tapi sayang, watée aneuëk ka rayeuk, watée aneuëk ka dewasa, Nah, panitia acara malam nyoe, dakwah malam nyoe ka ibeulawan. Di Aceh tapeugah dakwah malam nyoe, dari inoe Geumbong. Nah, bék lagée tapeugah haba idéh di Medan. Di Medan dina aturan, nah. Jadi nyang taneuk peugah honda nyang raya-raya tu na keutôp. Na peugah kamoe teungoh na dakwah. Nah, jadi bék syeh-syeh. Nah, na beretika, na adab geutanyoe deungon bertetangga. Nah, tapi tanyoe tamaklumi, tapeugah acara nyoe bak binéh jalan. Jalan tanyoe jalan umum. Ha, nyang bék neudot-dot ureuëng neupeugah beugét-gét. Ha, nyang memang ka lheueh geupeumaté honda han geutem meuhue nyan tanggong jaweueb panitia, cok honda geuh nyan hue beulewat. Eunteuk geupeuudeb lom. Nyan informasi dari ulôn tuan supaya ngat nyaman. Ngon lôn hana beubeueng. Ha, tetapi meunyoe teukeudi lewat honda raya su, nyoe sayang ureuëng nyoe. Ha, teungoh geudeungoe tanyoe. Ha, karena leubeh raya su honda ngon su mi, sehingga hana muphom putra tapeugah. Ha, semoga paham dan dimaklumi. Hai mak meutuwah, teungku-teungku ban bandum. Watée manyak aneuëk teuh, geutanyoe göt keudeh teugaga. Watée aneuëk ka raya ka tatiek lam nuraka, ma peue teuma geutanyoe? Nyang tameujaga baroe jih tajaga aneuëk uroe-uroe malam, yah jaga aneuëk uroe-uroe malam. Meunyoe beutôi sayang keu aneuëk, keupeue tajak tiek lam nuraka? Kiban cara tatiek lam nuraka, tabiarkan aneuëk geutanyoe dipeubuet desya. Ya inong-inong hana beutôi ditôm aurat, dan bahkan dipeubuet buet nyang buet nyan di luar keubolehan nyang na dalam Islam. Meunan cit aneuëk agam dan aneuëk-aneuëk nyang laén. Meunyoe beutôi teungku tanyoe sayang keu aneuëk, meunyoe beutôi geutanyoe tasayang keupada darah nyang ka geukeubah lé Allah Taala bak geutanyoe, deungoe lagée peurintah Allah. Peue neupeugah lé Allah? Lôn kon kuat peuna-peuna haba malam nyoe. Ka lheueh tanyong bunoe lé gurée, pakon teulat that trok Nabi, ya? Meunyoe pih tem trok, ku jaweueb. Hai nyoe. Pakon Nabi ya peugah, lôn jak bunoe idéh jinim ka meugreb. Man pakon teulat that neujak? Ilôn kon nyoe tok buet ku. That jai buet sama lagée droeneuh cit. Dari bunoe beungoh ka meuwét-wét ban saboh nyan, lheueh leuho bunoe lôn jak keudéh u Pidie Jaya, na acara bunoe, bak teumpat gurée kamoe ramé-ramé, rab meugreb trok woe u Jeunieb, lheueh seumayang asa, duek-duek siat, lôn tarék nafah. Hana meureumpok peugah sapeue. Cok tah tiek lom lam manto beurangkat. Nyoe inoe hat. Nyoe, geutanyoe lé ureuëng nyoe man pajan neupajoh khanuri biya, neupajoh ureuëng droe lôn asai bék deuk ureuëng droe kamoe ka biasa deuk-deuk. Ha, nyang bék deuk panitia bunoe peugah. Ha, sabab nyang deuk panitia bahaya idho tenda. Ha, hana peue nama khanuri ureuëng droe ni lé, i kamoe treuk mantong, meunyoe ék kamoe pajoh. Ha, meunyoe na tinggai mantong neukeubah, meunyoe hana, hana masalah. Ha, sabab hana teutu'oh karat bak jalan, ka lheueh neungieng gob bak jalan. Nyan tanyoe ngat bagah trok, ipeulingkeue jalan tikoh ék tutoe ayôn, idroe kupike pura-pura nyan. Ha, berarti seulama ubena rayeuk keu malam nyoe barô kuplueng mata tutoe ayôn. Ha, nyan tutoe ayôn pajan ka ipeugah nyan, atai keubah Jepang. Ata barô. Talabeh-labeh nyoe. Ha, tameudoa bak Allah Taala beumeugantoe tutoe laén. Sayang lôn tanyoe nan deungoe nyan meunan. Watée lewat mantong watée tutoe tanyoe, na ureuëng tuha teungoh geulewat. Han geureumpok lingkeue blah deh, karab meugantung keu inan. Hai han lat ureuëng laén sabab ubé lat saboh mantong. Bahaya. Bahaya bagi ureuëng nyang lalu beurangkasoe berbahaya. Teuma nyan nyang na, nyang keunan na ju ilée tateurimong nikmat Allah. Nyang penting tasyukuri. Ngat bagah trok karena ka teulat, sehingga geupeukoh rot tutoe ayôn nyoe. Kon lôn mayeue, ka lheueh kamoe karat ubé ék meukarat. Teuma kiban tapeugét bak jalan pada, nyoe beurayeuk that-that meu'ah. Ha. Ha, beurayeuk that meu'ah bak ureuëng droe ban bandum. Pat iji miep tabeudôh tajak keunoe. Lôn beudôh lôn keunoe, trok keunoe lôn jak peugah haba nyang hana faedah keu droeneuh. Nyan meunyoe hana faedah keu ureuëng droeneuh, nyang rugoe kon droeneuh, nyang paleng rugoe lôn. Lôn ilanya tuboh, lôn jak peugah ata nyang hana faedah, Nyang paleng rayeuk tanggong jaweueb bak malam nyoe lôn. Lidah lôn nyoe makhluk geupeuna lé Allah. Anggota tuboh lôn ciptaan Allah. Nafah nyang na dalam tuboh lôn ata geujok lé Allah. Kalau seandainya saya berbicara yang sesuatu itu tidak neusukai oleh Allah, maka lôn wajéb lôn peutanggongjawab ata nyang lôn peugah nyoe teungoh di hadapan Allah. Rayeuk risiko. Bék neupike lé droeneuh ureuëng peugah-peugah haba ateueh podium, ataupun ureuëng nyang seumeubeuet-seumeubeuet geujak mat mic, geupeugah haba huköm, geupeugah haba ngon ureuëng gampông, hana huköm deungon Allah. Hana mangat teungku tapeugah haba lam kawan ramé. Nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, lôn wajéb beutanggong jawab singoh di hadapan Allah. Droeneuh nyang ka neudeungoe haba malam nyoe, wajéb neutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Artinya, siapa pun kita akan hadir di atas mahkamah Allah Subhanahu wa Taala. Maka, pahamilah udeb nyoe beubeutôi. Pahamilah keuteuntuan cara tajak dalam dunia nyoe, bék sampai salah, salah kaprah, salah jalan, sehingga meurusan teungoh geutanyoe watée trok u blang padang mahsyar. Meunyoe beutôi sayang keu keuluwarga, Allah neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Nyan ayat nyang ban tabaca tanyoe khusus masalah aturan ma ngon yah. Dan tugas mak, tugas yah di ateueh tanggong jaweueb nyang ka lheueh geuamanah lé Allah. Nan teupeue geupeugah lé Allah, nan ka jeuet bék beurang-beurang kaho. Kaseb lah teungku. Kiban lé tapeugah, tapeugah kaseb adak jeuet kiban cara tapeuseb. Beuseb aju keudeh. Bék lé tapeulalée droe teuh. Nyoe lheueh uroe raya beukompak, beuramé ureuëng ék beuet. Lagée-lagée nyoe ramé neubeudôh neujak keunoe. Beumeunan ramé-ramé tabeudôh tajak ék beuet. Han dot meulasah taduek i miyueb. Nyang peunteng lé geutanyoe beutameurunoe iéleumé agama. Kareuna tanggong jaweueb ngon Allah Taala luar biasa. Peue neupeugah lé Allah? "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Tatamah saboh ayat treuk nyang berkenaan deungon ata nyan. Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai manusia nyang beriman, lôn peusan bak gata, neupeugah lé Allah, "Ittaqullah, beuyo gata keu Allah." Artinya, tunduk patuhlah terhadap aturan Allah. Nyang geuyue tapeubuet, nyang geutham lé Allah Taala takeubah. Bék mita-mita alasan, jangan cari-cari alasan sehingga geutanyoe meulenceng tajak ubah aturan Allah. Peusan Allah Taala nyang teurakhir, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuhai manusia nyang beriman, keucuali maté gata beudalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Seulamatkanlah iman supaya ngat seulamat Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon tatem mita iéleumé agama, ngon tacok aneuëk tajak keubah lam dayah, bék tadeungoe jih klik. Ai peugah lé aneuëk ilôn ma, ai kuabeuet lé, nyoe na nak cok mu. Ilôn hana kutong pula, hana kutong pulen. Nyoe mi hana nak cok, hana lakée idin lôn kuplueng. Meunoe aneuëk, meunyoe ka kaplueng bék kadang-dang, trok lam nuraka kapiôh. Kapike sayang ku ilôn keu kah. Meunyoe teukeudi kaplueng kapike sayang ku, hana. Sayang lôn keu kah beuna kah lam dayah. Hai nyak, kah hamba Allah, aneuëk lôn, kah geujok lé Allah Taala bak lôn. Meunyoe na sayang keu lôn hai aneuëk, bék katiek lôn ngon yah keu lam nuraka. Hai mak, ilôn han ék kuduek lam dayah. Meunyoe han ék kaduek lam dayah, jeuet aneuëk, singoh beungoh kupeuteubiet kah i dayah, tapi hana kupuwoe u rumoh, kukeubah lam peunjara. Yue jaga polisi. Neucok kaso-kaso, neumé keunan lam peunjara, nyang inan neukubah. Man keupeue tajak culok lam peunjara, gét iduek lam peunjara sampai ngon maté daripada uroe kiamat tajak duek geutanyoe ma ngon yah lam nuraka. Ilôn meunan cara kucok keusimpulan. Nyang keujeuet meunyoe aneuëk miet batat i dayah lôn teutap lam sel kuculok. Meunyoe aneuëk miet na ma na ayah, sabab i dayah meulawok-lawok ureuëng. Na aneuëk miet hana ma, na aneuëk miet hana ayah. Na aneuëk miet na ma i mantong, na ayah i mantong. Geujak jok bak lôn, lôn tueng. Teutapi na aturan. Meunyoe aneuëk miet mantong na mak, mantong na ayah, meunyoe geukubah sajan lôn, nyan lôn lakée izin. Teukeudi meunyoe aneuëk droeneuh iplueng, sigohlom lôn peuteubiet. Teukeudi aneuëk droeneuh peubuet salah, ka lheueh tapeuingat sigoe dua, han item ubah. Bak lôn na dua pilihan. Peuteubiet ataupun dimasukkan dalam penjara. Toh neupiléh droeneuh. Ladôm ureuëng geupeugah, meunyoe ureuëng sehat-sehat pikeran geupeugah, "Abiya, ilôn nyang bék iwoe gampông. Neuculok lam sel, sampai ngon putéh inan bék lé tacok." Na ureuëng geutanyong, "Keupeue teuma nak culok aneuëk miet lam penjara meunyoe han item jak beuet, keupeue tapaksa that?" Ho si tapaksa, paksa tamong nuraka. Bék bangai, bék bangai, bék ngot. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana teungoh deungoe haba, na ié mantong, bék teungiek-ngiek teuntang tuha. Peugah meukalheueh hana habéh paket-paket, mumpung cap that. Pane na teumuléh jih hana faedah. Meunyoe ka teumuléh pun na faedah. Kiban aturan dalam agama, man hana ka hana geupaksa trok tingkat nyan. Meuneubeuet tanpa ni teudeungoe teuma tanyoe. Dum ka tajak beuet teungku han item jeuet. Nyoe lôn peugah bak droeneuh saboh mak. Na cerita unik bak lôn dalam dua uroe nyoe, dan lhée malam nyoe. Idéh dayah lôn na mualaf. Ha, nyoe keuneuk ngieng peue jih mualaf peue droeneuh. Pun ke? Ha? Iji ka beutôi mualaf, baru sithon itamong Islam. Itanyoe lahé teuh bak ma ngon yah Islam. Tapi teuka raya teuh hi mualaf sithon. Hai lam kawan nyoe na hana jeuet kunut, meutai teuh kunut habéh baca mang ka mualaf sih. Palah, parah mualaf nyoe nang mualaf jih. Tangieng mualaf teuh trok di kantô KUA. Nyan teuka trok bak kantô KUA, 'oh watée geubaca Fatihah bak linto barô, hana habéh-habéh geubaca. Hana trok-trok waladdallin. Nyang gohlom geubaca Qul ya ayyuhal kafirun, meujadeh geubaca Qul ya ayyuhal kafirun, ka singoh nikah. Hana empat biôh. A'bud, ba'bud, a'bud, ba'bud, inang ngeroi. Maka mualaf jih nyan. Ha. Na mualaf, mualaf bak lôn, mualaf awak India. Saboh keuluwarga idéh. Malam baroesa. Iya bak lôn, iya peugah bak si Raikli. Yoi. Kon yoi keu lôn, yoi na keujadian aneh bak jih. Ipeugah haba jih jareueng, jadi ipeugah haba ngon gob. Maksud jak peugah nyoe, jak peugah jih hana. Ha, seumayang jamaah lima watée, nyan na i dayah. Lagée aneuk miet i dayah ju. Ha, seumayang jamaah ma lima watée na. Mualaf jih. Idroe nan seumayang watée. Meungoh watée nan seumayang. Nan jamaah. Tho brat mualaf dua nyoe. Brat droeneuh meunan ju. Ha, tapeugah lagée nyan. Ha, brat lakoe geutanyoe kadang. Jadi, ijih jak jak peugah. Ah, Abiya semalam, dua malam yang lalu saya mimpi. Memang biasa jih ureuëng-ureuëng mualaf nyan lumpo ureuëng nyan biet-biet. Nah, sabab ureuëng nyan mantong gleh-gleh that. Nan teupeue geulumpo lagée nyan ka tanyong bak lôn putra maksud. Ilôn pih ka hana kuteumé peugah. Mang ka kupeugah-peugah juga saya kaman geuh nyan. Sang-sang gobnyan teungoh geuseumayang jamaah, lam lumpo geuh teungoh geuseumayang jamaah. Na ureuëng dong ikeue sidroe, geukalon wajah meucahaya. Geupakée surban, geupakée bajée jubah. Teungoh seumayang jamaah, gobnyan ilikot, jeuet keu makmum. Gobnyan, aneuëk geuh, keuluwarga geuh. I sampéng aneuëk gobnyan na ureuëng sidroe treuk geupakée bajée jubah putéh, geupakée surban, muka geuh gleh meucahaya. Lôn tanyong padub na umu geuh, tidak terlalu tua, ibai. Ha, bukan kakek-kakek. Yang saya heran, Abiya, bapak itu pesan sama saya. Apa pesannya? "Nak, aku ingatkan kamu beserta anak-anakmu, kalau kalian belum bisa memahami Al-Fatihah, kalau kalian belum bisa paham Al-Fatihah dengan sebenar-benarnya, aku ingatkan, jangan pigi ke mana-mana, jangan pernah pulang duluan sebelum kalian paham dengan Al-Fatihah." Breuek teuka jeuet. Kadua goe ilumpo meunan hai jeuet peugah. Malam ilumpo keudua jak peugah treuk. Tanyong bak lôn, "Apa maksud paham Al-Fatihah?" Lôn peugah ilôn, hai lôn gamba-gamba ju keunyaman jih. Bang, surat terbesar yang ada dalam Al-Quran adalah surat Al-Fatihah. Semua ayat Al-Quran terkumpul dalam surah Al-Fatihah. Bahkan Al-Fatihah itu, surat Al-Fatihah, bisa dikatakan, diistilahkan dengan ibunya Al-Quran. Ma Quran adalah surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah itu terkumpul semuanya, isi semuanya terkumpul di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Setelah dikumpulkan dalam Bismillahirrahmanirrahim, dikumpulkan lagi dalam banya Bismillah. Setelah terkumpul dalam ba Bismillah, semua makna yang ada dalam Al-Quran terkumpul dalam titik yang ada pada huruf ba, pada kalimat basmalah. Makanya dalam kitab diistilahkan, putra diistilahkan, pakon geupeugah meusapat dalam titik ba, ba padum boh titik, ba saboh titik. Makna jih Allah Ta'ala itu satu. Bék ilée droe lôn peugah ilôn. Kalau orang itu memerintahkan, memberi pesan, jangan pulang duluan sebelum bisa Al-Fatihah. Jangankan abang yang belum baca, yang belum paham Al-Fatihah, saya pribadi juga belum begitu mengerti dengan apa yang ada dalam surah Al-Fatihah. Iji biet-biet itu Teungku itamong Islam. Karena diyakin Islam nyoe na kebenaran. Iyakin Islam adalah agama yang bisa menyelamatkan. Akhirnya datanglah bermacam-macam ilmu bak ureuëng nyan. Na yang melalui secara langsung, na yang dengan lumpoe. Itanyoe hantom talumpoe model-model nyan. Nyang le lumpoe itanyoe icekak lé bunoe. Ipicrok lé asée pungo. Taweng itangen hana lampu. Oh, watée dudoe ka ipo itangen, teukarab trok u langét ka teukeujot teuh. Até karab trok u yup, pruk teukeujah, jaga teuh. Itanyoe keumeuna-meuna lumpoe. Nyang taneuk peugah hai mak meutuwah, han mangat geutanyoe tapeuseulamat droe bak apui nuraka. Allah geupeuingat geutanyoe, "Hai manusia, wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam. Kiban makna maté, bék maté keucuali dalam Islam? Bék ilée maté meunyoe geutanyoe gohlom jaminan bebas daripada apui nuraka. Arti jih bék lé tapeubuet desya. Man desya nyang ka tapeubuet beugi tataubat. Man ék mungken tanyoe bék na lé desya. Mandum manusia na desya, maka teruslah bertaubat. Beuseuring-seuring tajak ék beuet, ngat geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai manusia, lôn na lôn bi aneuëk keupada gata." Nyoe tanyoe mandum aneuëk gob. Tanyoe na ma na ayah teuh. Aneuëk tanyoe, tanyoe ma, tanyoe ayah hai. Itanyoe ayah, itanyoe ma, na ma teuh lom, na ayah teuh lom. Lé ma ngon ayah nyan na ma geulaén lom, na ayah laén lom. Nyang taneuk peugah, Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Hai manusia nyang beriman, lôn peuingat gata, hai hamba meutuwah, na lôn titép bak gata, na lôn bri bak gata. Ramé geutanyoe watée na aneuëk bahagia teungku, keucuali ureuëng nyang meurumpok aneuëk di luwa nikah, nyan nyang susah sehingga geujak boh trok lam peureudée meuria. Sayang teukeudeh keu aneuëk miet. Pakon itém jeuet? Kareuna jahé. Kareuna han itém pike ata nyang geuyue dalam agama. Watée tapeugah han tabi meucewek, ikheun lé ureuëng. Na preh ku meucewek ngon ma droeneuh. Na ureuëng meunan laju iseuôt teungku payah na geusuek dada, man taiem. Bék, dan bagi, bék di. Peue cit peugah lom bék, desya nyan. Wala taqrabu zina. Jangankan berzina, mendekati zina saja haram. Buet nyang bisa terpengaruh membawai kepada zina. Geupeuhareuem lé Allah Taala sebelum terjadi zina. Duek-duek peugah-peugah haba nyang membawai kepada desya. Peugah haba agam ngon inong nyang kon mahram, baik secara langsung ataupun kon langsung. Meunyoe hana peureulée deungon kaedah agama, keucuali tapeugah haba ureuëng-ureuëng ngon ureuëng nyang kon mahram, teutapi deungon maslahah agama, peureulée agama, hana teujadi desya, maka itu laén ceuritanya. Teutapi meunyoe meuwét-wét nyoe uroe raya na ikeue tanyoe ka mangat, asai ka uroe raya jak keunoe jak keudeh. Tajak preh jamé hana meusoe-soe. Man meuleuh teukeudi trok, calon meulintée ku abia kubi pagi bak trah preh. Namphong. Idroe na aneuk inong neuh, ka lheueh tunangan. Bak buleuen Safar nyoe nikah, uroe raya nyoe ijak bak droeneuh. Meuteu'oh meulintée seutia jak saweue matuan. Ha. Na imé saka sikilo. Imé bhôi dua boh. Ha, imé nyab. Imé dodoi. Imé halwa ék mie. Imé meuseukat. Imé keukarah. Imé mareukeue. Imé supet. Imé timphan. Baroe rhom na meu ubar lah. Oh, hana. Pat kupreh meulintèe nyan, Nabiya? Di luwa. Bak trak. Soe tukang peungeut? Droeneuh. Neuhôi abu wih. Neuduek droeneuh. Peuduek jih. Man calon dara barô pat? Ilikot moh. Gohlom jeuet meusapat saboh rumoh i luwa, bèk ilèe tapeugah ijak-jak. Nyoe lawét nyoe ka meu, hana kutuné piasa ni droe ku nyan, nyan pih hireuen ku pakon trok keunan bangai ureueng. Mak teungiek-ngiek droe keunan na engke droe ku. Putra ilèe, lawét nyoe na keujadian tangieng. Gohlom nikah, mé tunangan, peugah peulaminan. Preh tunangan ateueh peulami acara tukar cincin, ék unggong. Pane budaya nyan. Lagèe kon nèk, lagèe kon tucong ureueng Aceh, teuh. Pajan nyang ka haleue nyan model-model nyan. Maka uroe nyoe geutanyoe bèk salah kaprah. Bèk salah bak tatangani masalah. Hanjeuet peujeuet-peujeuet teungku buet nyang na dalam dunia nyoe. Meunyoe lagèe nyan cara tatangani agama, lagèe nyan lé geutanyoe tapeumulia ata nyang takira lé geutanyoe mulia, padahai seubeutôi jih ka tapeuhina agama Allah, ka tapeuhina syariat Rasulullah, berbahaya udép tanyoe. Nyoe uroe nyoe nyang hanjeuet-hanjeuet ka bèk jeuet, dum nyang jeuet-jeuet ka hana soe peujeuet lé. Uroe raya nyoe keuh program ka na maséng-maséng. Dari uroe raya that beudôh jak-jak nyang kon mahram dan lain sebagainya. Adakah itu yang diperintahkan? Meunan cara sambot agama, meunan cara sambot uroe raya. Meunyoe uroe raya jih geupeugah geuyue sie keureubeuen bagi ureueng nyang mampu, geuyue bagi sie keureubeuen nyan kepada orang-orang yang sah menerimanya, kepada fakir dan miskin, dengan cara dan aturan yang telah ditetapkan dalam agama. Sie binatang nyang beutôi-beutôi sehat, bèk tasie binatang nyang memang hana sehat. Óh lheueh nyan bèk binatang cacat lagèe nyang ka lheueh tabeuet. Keu soe tajok? Tajok keupada ureueng-ureueng nyang sah teurimong. Hanjeuet jok keu ureueng kaya, meunyoe memang gobnyan beutôi kaya, karena jak peukheun keureubeuen nyan hak bagi ureueng nyang fakir miskin. Walaupun kon tajok keupada ureueng gampông nyoe tok, na keureubeuen inan gampông nyoe, tapi kon keureubeuen kaôi. Meunyoe ureueng geumeukaôi, lazem meuteulông lôn sie saboh keureubeuen, lôn bagi keureubeuen nyan khusus keupada gampông nyoe, ya Allah. Nyan barô hanjeuet jok keu ureueng gampông laén. Tasie keureubeuen inan gampông nyoe, taneuk jak jok keu ureueng lingka gampông, sidroe dua nyang peureulèe. Ék jeuet, jeuet. Pakon jeuet? Karena nyan seudeukah. Seudeukah biasa. Óh lheueh nyan hanjeuet lé geutanyoe cok upah bak asoe keureubeuen. Kiban cit, meunyoe hana tasie keudroe teuh, tatanyong siat bak panitia keureubeuen, padub teuma lôn jok beulanja saboh binatang lôn. Hanjeuet cok ongkoh bak sie keureubeuen. Nyoe neusie ju keureubeuen lôn droeneuh, lheueh neusie neucang-cang, neutumpok-tumpok, neutek-tek, keu ureueng droeneuh nyang keureuja, neucok ju pha saboh. Hanjeuet, Bu. Meunyoe tajak ongkoh bak diri keureubeuen hanjeuet. Meunyoe keureubeuen kaôi jeuet tapajoh keudroe teuh. Han. Meunyoe keureubeuen kon kaôi jeuet tapajoh keudroe teuh. Jeuet. Dubna tapajoh, ubé ék. Nyang peunteng bèk taungon keudroe teuh mandum. Bèk tacok keudroe teuh mandum. Meusaboh pha jeuet cok. Óh lheueh nyan sunat geuyue cok jantong até. Geuyue pajoh nyan tanyan beureukat. Tacibeuet ilèe tacingieng beubeutôi, tacikalot. Óh lheueh nyan malam uroe raya nan teupeue geuyue peubuet. Soe nyang tem peubuet? Ureueng-ureueng nyang bit ingat geukiban cara buet óh watèe lahé keunoe dunia. Nyoe malam nyoe tapeugah haba ngon ureueng nyang na mak. Malam nyoe tapeugah haba ngon ureueng nyang na ayah. Malam nyoe tapeugah haba ngon aneuk ma, ngon aneuk yah. Tanyoe mandum na ma teuh na ayah tadeungoe. Óh watèe taneuk peubuet barang kapeue ka hana sayang takeu gob, tasayang keu ma teuh mantong. Ka hana sayang keu ureueng laén, tasayang keu ayah teuh mantong. Hana sayang keu lôn hana masalah. Hék lôn jra lôn, jra panitia. Jra teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan. Jra panitia bak geupeugét acara bak malam nyoe. Kita telah berterima kasih. Alhamdulillah, geutanyoe na pemuda-pemuda yang sayang kepada agama. Nyoe nyang jeulaih, acara malam nyoe acara salah watée pih nyoe gob hana ipeugét acara geutanyoe na. Na lôn tanyong, tanyong nyoe peue acara lé? Menyambut peue? Menyambut uroe raya mah hana igob-gob. Nyoe inoe tapeuphon. Dudoe kuteupeu rupa jih na ipreh uroe nyan hana itumai. Ka hék meuitheuk-itheuk tanggai nyoe keu malam nyoe nyang meutumai. Ka keuh jeuet cit, ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, tapi teuk mantong keu ukeue lé uroe raya jeuet, bék lé, kamoe ka paih inan ju. Terima kasih ureuëng droeneuh neutem preh acara, salut kamoe. Neutem preh neupeugét acara walaupun tapeugét ala kadar. Keu ukeue acara meutuwah, bék liplok, bék siblah droe tapeudong aneuk yatim. Ubena aneuk yatim dalam taslim tapeudong mandum. Sawa teuma nyang tem peubuet, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa," neupeugah lé Allah. Hai manusia nyang beriman, beuyo gata neupeugah. Peurintah Allah, "Wal yakhsya," bék teungeut neuhai mak neuéh malam. Hai ayah-ayah, hai abang-abang mandum, bék mangat that neuéh ateueh gasoe watée malam. Droeneuh ma, droeneuh yah, bék neujak istirahat teungoh malam. Kalau seandainya lau taraku dzurriyyatan dhi'afa, han geubi seunang ilée neupeugah lé Allah, meunyoe gohlom meuteuntée aneuëk nyang tanyoe keubah lam donya. Meunyoe maté ma, maté yah, takeubah aneuëk inoe dalam bumoe Allah, aneuëk geutanyoe dzurriyyatan dhi'afa. Bék teunang gata, hai manusia, hai ma, hai yah, beususah keu geupeugah lé Allah. Aneuëk nyang na bak kah nyan aneuëk kah, tapi hamba lôn. Lôn nyang jok aneuëk bak kah, i kah ka hôi aneuëk, ilôn nyan hamba ku. Ilôn lôn cipta neupeugah lé Allah, lôn keubah bak gata dalam keuadaan Islam. Lahé aneuëk tanyoe dalam keuadaan Islam, gleh jih daripada desya, kareuna geupeumulia Islam lé Allah. Lagée neupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam." Semua anak-anak yang terlahirkan ke dunia, mereka sebenarnya suci dalam kesucian Islam, bebas daripada dosa. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Barô jeuet maté, beu ka lahé, barô jeuet ka maté, ka tamong dalam alam barzakh, ka ingat hai hamba meutuwah, ka maté bak lôn kiban lagée ka lahé barô jih. Watée lahé tanyoe kiban, hana geujok desya lé Allah. Watée tawoe bak Allah pakiban, bék tapuwoe desya teungku dalam alam barzakh. Tanyoe lahé u donya hana tamé desya, hana geujok desya bak geutanyoe lé Allah. Tapi donya nyoe lah nyang beureumasalah. Mak ngon yah hana geubri iéleumé agama nyang sah keu aneuëk. Oleh nyan lingkungan kon lingkungan nyang Islami. Akhirnya terjadilah sesuatu yang memang sesuatu nyan terkadang-kadang mendekati kepada Yahudi, mendekati kepada Nasrani, mendekati kepada Majusi. Itu kesalahan yang terjadi dalam dunia nyoe. Allah neupeugah, "Lôn peulahé gata dalam Islam, woe gata hai hamba beu dalam Islam. Meunyoe teukeudi kawoe bak lôn kapuwoe desya, kuteurimong kah, kah teutap maté, tapi tinggai kah dalam syeuruga. Meunyoe teukeudi ka lahé lam donya suci, watée kawoe kapuwoe desya hana katem taubat, maka teumpat gata dalam neuraka." Neuraka peue? Meunurot salah teuh. Sabab neuraka nyan meunurot salah geupeugét lé Allah. Ma meunyoe geutanyoe na iman bagi, maté-maté tanyoe na iman, desya teupi na, iman na, dumpeue na. Tanyoe ureuëng Islam, taseumayang na, tapeubuet desya pih na, tameuseudeukah na, tapeungeut goe pih na, leungkap. Taboh jakeuet na, tacok péng simpan pinjam pih na. Na gampông nyoe cok péng simpan pinjam? Na cit. Meukucok lom biak bék. Pakon desya nyan. Hareuem. Mailong hana péng kulaén. Teukeudi meunyoe hana péng laén, na péng ata nyan bék neujok. Meukiban cara ilong bék kucok aneuk kudeuk i rumoh. Nyoe keu nyoe hana lé ureuëng deuk i gampông nyoe. Kiban cara biang bék na ureuëng deuk lé, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Nyoe malam nyoe ka tamulai galang donasi. Beu-udeb, beu-udeb Baitul Mal Mandiri dalam gampông. Beuna kah gampông? Soe tanggong jaweueb nyan? Keuchik beserta perangkat. Meunyoe teukeudi keuchik ngon perangkat geubiarkan ureuëng cok péng simpan pinjam lam gampông, adak keuchik hana geucok, keuchik wajéb tanggong jaweueb uroe kiamat. Nyang tamong neuraka soe? Sigom keuchik. Pakon, i keuchik hana geumabéh gobnyan pimpinan bagai nyan. Ka lheueh kupeugah Abiya hana ibeudéh, rumoh-rumoh droe kulakée teuh, neutreun. Jok stempel keudeh keu ureueng laén. Na peureulée teuma trok tingkat nyan. Meunyo tatem meujeuet-jeuet teungku hana payah. Nyoe meunyo dubnoe ramé teuh padum droe teuma ureueng gasien lam gampông. Tameuripée-ripée breueh teungku. Nyoe malam nyoe panitia dakwah, malam nyoe, nyoe panitia kebaikan. Ci duek nampat balek. Pajan tatreun lam gampông, sibuleuen sigoe treun lam gampông. Jak peusapat breueh ubé na geubi lé ureueng. Peusapat seudeukah ubé geutem jok lé ureueng. Hana piôh-piôh bak dakwah nyoe. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék na syedara geutanyoe nyang geujak cok péng riba, nyang geujak cok péng hareuem. Watée tapeugah bék neucok péng riba, péng nyan hareuem. Meunyoe ureueng beuhe, ureueng carông geutanyong balek. Woe huköm cok péng simpang pinjam teungku, hareuem. Ka jeuet teuh bék kucok lé, nyang haleue pat. Nyang bék tapeugah nyan hareuem, nyang haleue pih hana umpat. Nyang meunyoe paih ulée ka jeuet, meunyoe hana paih ulée geutheun peunah geupujoe ipot lé bui. Han jeuet jok huköm hana solusi. Islam hadir untuk memberi solusi. Islam hadir untuk memberi jawaban. Islam adalah agama untuk memudahkan segala urusan. Aturan ka lheueh na dalam Al-Quran. Cuma tanyoe hana tapeucaya. Takeubah aneuk lam donya nyoe lagée ma ngon yah tanyoe geukeubah tanyoe dalam donya. Geukeubah geutanyoe dalam keuadaan berbahaya. "Taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalian meninggalkan anak keturunan dalam keadaan lemah, tiada berdaya. Kon caca teungku nyang geupeugah dzurriyyatan dhi'afa, takeubah aneuk hana tajok ileumé agama. "Khafu 'alaihim," geupeugah lé Allah. Nan tukon han geubi éh watée malam. Nyoe inoe hat jeuem. Ka jeuet lah malam nyoe na acara empat meulasa. Inoe hat jeuem ka, aneuk agam tanyoe pat iduek. Bak keudè kupi teuh. Ka lheueh seumayang Maghrib jih, poh padub bunoe teubiet. Maghrib pat, Isya pat. Óh watée iwoe, neutanyong, bék ilée aneuk éh, neuduek i likot pintoe, watée itulak pintoe beujaga neuh. Iwoe treuk polée keudroe. Ka woe agam. Ka lheueh ka seumayang. Keupeue teuma na tanyong lôn seumayang? Ipan pula kajak keudroe kukumé lôn. Lôn ma ka hana peue kalawan ka lheueh lam nuraka singoh. Nyoe kon droeneuh. Iteubiet aneuk jok aneuk ngon Honda jok pék. Seumayang na ngon hana, hana urusan. Keuneulheueh buet lagée geutanyoe baroe jih. Nyoe geutanyoe meuseuti uroe nyoe hana tatanggong tanggong jaweueb, berarti mak tanyoe, yah tanyoe geutanggong jaweueb tanyoe meunan-meunan cit. Mak teuh ka meuninggai, yah tanyoe ka meuninggai, ka geuéh lam lampôh jeurat. Neupike aman dideh lam lampôh jeurat? Piôh-piôh. Meunyoe tanyoe aneuk tapeubuet desya, awai ma ngon yah keunong siksa bak Allah. Tanyoe hana taseumayang. Mak geutanyoe keunong adeueb ipat. Aneuk nyang peubuet desya, ma nyang keunong siksa. Aneuk peue teuma geutanyoe nyan? Aku paki teuma, bék lé neutinggai seumayang, bék lé neupeubuet desya. Neusayang keu mak, neusayang keu ayah. Andai kata rhot dalam desya, bubagaih neutobat. Singoh maté geutanyoe, aneuk tanyoe meunyo hana tabi ileumé agama lagée nyoe cit. Dzurriyyatan dhi'afa, khafu 'alaihim. Beuyo gata, hai manusia, keu aneuk teuh. Keu aneuk droe teuh beuyo teuh. Pakon tapeuyo droe keu aneuk? Yo geutanyoe meunyo aneuk geutanyoe han item peubuet urusan agama. Nyan nyang berbahaya tanyoe mak, tanyoe ayah. Lôn himbau beu keupada mandum para peumuda, adék-adék lôn, para remaja-remaja. Hai nyak, meunyoe beutôi gata aneuk ma, meunyoe beutôi gata aneuk yah, ureueng inong nyang na i rumoh nyang ka hôi mak nyan nyoe mak, ka yakin gata hai aneuk, lam darah gata na darah ma, na darah yah, lam tuboh gata na pinjaman Allah nyang geujok daripada ma, daripada ayah. Bék ka tinggai seumayang aneuk meutuwah, bék ka peubuet desya aneuk meutuwah, bék ka peubuet buet nyang meukarat mak ngon yah. Óh watée trok gobnyan dalam alam barzakh. Meunan cit droeneuh mak, bék ilée neupeubuet buet hai mak hai yah nyang meukarat ma ngon yah di dalam alam barzakh. Bék, hentikan keujahatan. Nyoe ka trok watée tataubat ju keudeh. Maté nyan hana meuteujak, hana tatujan. Pajan trok Malik Maut, itanyoe hana tateu'oh urusan. Malik Maut pasti akan geujak. Maté tuboh hana bahaya, Teungku. Teukeudi meunyoe maté nyawöng, gadôh nyawöng maté tuboh nyan hana masalah. Kon tanyoe mantong nyang gadôh nyawöng mandum maté lam donya nyoe. Nyang bahaya nan teupeue? Nyawöng mantong na, até ka maté hana lé yo keu Allah. Nyan nyang bahaya. Maté nyawöng, gadôh nyawöng maté tuboh, gohlom teuntèe roh lam nuraka. Kadang-kadang meunyoe seulamat iman roh dalam syeuruga, tameudoa beuseulamat iman. Nyang bahaya, maté até hana yo keu Allah, dipeulikot agama, dipeubuet desya uroe ngon malam. Karena até ka maté hana lé cahya iman, até ka teuglom, até hana lé udép, até hana lé peuraturan. Nyan adak na nyawöng dalam badan, lagèe-lagèe hi ureueng ka maté hana lé sapeue na sajan. Kiban cara taneuk udép meunyoe até ka hana lé. Nyang bahaya maté até hana yo keu Allah. Takutilah kalau hatimu sudah tidak lagi takut kepada Allah. Nyan ka teuntèe jeuet keu asoe nuraka syedara meutuah. Maka untuk tapeuudép até lé geutanyoe payah taibadat, payah taistighfar, payah taingat kepada Allah. Na aneuk yatim dalam nanggroe geutanyoe, lam gampông tanyoe peureumeun geuh. Na ureueng gasien peureumeun. Na ureueng membutuhkan peureumeun, meunan dalam aturan agama. Kon geuyue meublie-blie, geuyue meubenci-benci. Allah neupeugah, "Khafu alaihi." Bahaya meunyoe aneuk na lam donya, tapi aneuk nyan han item peubuet agama. Keupeue teungku tajak meuhabéh-habéh lam donya nyoe? Tameumaté-maté lam donya nyoe. Geutanyoe takeureuja uroe malam, trok bak tingkat tinggai teuseumayang, seudangkan aneuk geutanyoe hana rôh tabi ileumèe agama. Ka sép, ka sép taseumike nyoe. Sudah siapkah kita menghadapi neraka Allah? Gohlom na ureueng teungku nyang sanggup geuneuk theun neuraka. Walaupun geutanyoe batat hana yo keu neuraka, sang, sang hana yo keu neuraka. Tapi uroe kiamat watèe geupeugah lé Allah Taala, meunyoe teukeudi seulamat iman, nyang neuraka teutap keunong kadang. Meunyoe seulamat iman pakon keunong neuraka, na neuraka nyang ipreh ureueng meuiman. Tho neuraka teuh, neuraka Wailun. Man neuraka Wailun nyan na ureueng di dalam. Na? Soe ureueng lam neuraka Wailun? Ureueng-ureueng nyang na iman. Man ureueng meuiman pakon tamong neuraka? Na salah keuh? Peue salah keuh ureueng nyan? Jibril geujak bri jawaban bak Rasulullah. Nabi ka lheueh geutanyong, "Peue salah ureueng beriman sehingga ureueng nyan tamong dalam neuraka?" Geujaweueb lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun Allah Taala keubah keupada ureueng nyang beriman, salah ureueng nyan kon bak masalah iman. Iman na, salah ureueng nyan, wa lam yuqda biqadaillah, han geutem peubuet peurintah Allah. Tanyoe iman na, taseumbahyang tan. Lam Quran meutuléh, "Aqimis shalah, wa'tuz zakah." Lam Quran meutuléh, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Nyan ayat nyan keudali sie keureubeuen. Harta na ini. Na kaméng di rumoh meulhèe boh. Ka trok thon jeuet sie keu keureubeuen. Han tatem sie, sayang tasabab yum ka 4 juta. Peurintah Allah, nyan harta, harta lôn. Ata lôn peugöt, kukubah bak kah, wanhar, kuyue sie keureubeuen pakon han kasie. Hana laén, ya Allah. Na iman kah keu lôn? Meuiman. Man han yakin keu kah lôn jeuet kubri laén keu kah? Yakin ku. Ma pakon han kasie? Hana kutujan pajan neujok, ya Allah. Nyan geukheun geutanyoe talawan Allah. Fasalli, meunyoe gata meuiman seumayang, wanhar, lakukan penyembelihan kurban. Péng teuh na. Tapi han sép tabloe saboh leumo meunyoe sidroe teuh. Pakon han tameuripèe-ripèe? Honda kredit dua boh di rumoh. Saboh Honda tatôb 1,2 juta. Dua boh Honda 2,2 juta. Pakon hana rôh tajak jok keu keureubeuen beuh. Tapeusapat péng meutujoh droe ureueng. 2-2 juta sapo na péng 14 juta. Meunyoe 2 juta sapo na péng 15 juta peuet. Meureumpok leumo keureubeuen saboh. Ukuran 15 juta ka jeuet keu tasie keureubeuen. Kan hana meuhai teungku bab ibadat nyan. Nyan keuh nyan makna infak saling berbagi bersama. Óh lheueh nyan bak beungoh uroe raya, geutanyoe geuyue ingat nyang ba uroe raya nyan uroe kiamat mu. Sabe-sabe watèe uroe raya, malam uroe raya geuyue ingat nyan malam keuneuk kiamat. Meunyoe uroe raya nyan uroe kiamat, uroe kiamat nyan kon uroe meuseunang-seunang. Uroe nyang peunoh deungon peunyesalan, uroe nyang peunoh deungon harapan. Semoga kita diampuni oleh Tuhan. Semoga kita diberikan kesempatan mendapati ridha sehingga bahagia di dalam syurga-Nya Allah. Nyan kejadian nyang sebenarnya bak uroe kiamat. Meunyoe ureueng ka geujak u Tanoh Suci, i gobnyan Tanyoe teungoh taseumayang, ureuëng nyan mantong di Padang Arafah. Geuduek deungon bajée nyang putéh, han jeuet keu ulée bagi ureuëng agam. Peureuséh keujadian bak uroe kiamat, teutapi lam blang Padang Mahsyar na sipakaian kareuna mantong dalam dunia. Geuyue ingat, kiamat beugitulah keujadiannya. Na hareuta han jeuet tapakék, na tenda han jeuet taba, geutanyoe han geubi meurului, geuyue duek geuyue reunungkan. Meunyoe ureuëng nyang na di Padang Arafah, ureuëng nyan neubaca, "Labbaik Allahumma labbaik, la syarika lak." Itanyoe inoe gampông geuyue teukeubi, peuet uroe geuyue teukeubi. Uroe raya phon, malam uroe raya phon, uroe raya phon. Nyan meulimong boh watée seumayang, tieb-tieb lheueh seumayang geuyue teukeubi. Sampoe trok uroe habéh uroe tasyrik nyang lhée. Artinya peuet uroe peuet malam geuyue takbir. Nyan amalan inti nyang na bak uroe raya haji. Geuyue beubagi makanan, geuyue beubagi seudeukah, geuyue meuluwah-luwah rumoh. Artinya bék han geubi meukriet-kriet. Peue nyang na mudah tajok keu gob, i gob ijok keu geutanyoe. Meunyoe tabloe pakaian keu aneuëk droe, ingat syedara meutuwah, aneuëk gob nyan aneuëk droe geutanyoe cit, kareuna aneuëk seusama-seusama Islam. Geuyue meubantu-bantu, geuyue meusayang-sayang. Bak beungoh uroe raya geuyue jak, geuyue meuáh-meuáh. Bak soe tameuáh-meuáh, bak ureuëng nyang geutanyoe peubuet salah, han geubi meugunci-gunci desya nyang na dalam dunia. Meunyoe teukeudi tanyoe na salah ngon ureuëng, bék tapeutheun ide. Iblih lah nyang tukang peugah bék kalakée meuáh salah jih. Peue kajak peumeuáh nyang salah jih? Meunyoe lagée nyan salah bék kajak peumeuáh, nyan Iblih tukang peugah lagée nyan. Na ureuëng tham, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang kalah deungon syaitan. Na ureuëng ka ipeubuet salah, bék tapeubungéh droe keu ureuëng peubuet salah. Sebenarnya dia kalah daripada ajakan syaitan. Tanyoe tapeugah bék, lé Iblih iyue, gobnyan kureueng. Watée nyan kureueng cahaya iman. Kadang-kadang gobnyan peunoh deungon keukurangan bak watée nyan. Akhirnya terjebak dalam dosa. Beudôh tanyoe syedara meutuwah, bela saudara tanyoe ramé-ramé. Angkat ureuëng nyan kembali. Jangan permalukan orang yang telah berbuat salah. Yang sebenarnya sayangilah kepada mereka, karena mereka tidak mampu melawan nafsu disebabkan pengaruh cinta terhadap dunia. Tameujaga-jagalah, tameupeugah-peugah. Lheueh taseumayang ramé-ramé seumeujid, lheueh tasanton aneuk yatim bacut-bacut sapo. Soe nyang tem peubuet nyoe? Ureuëng nyang sayang keu ma, ureuëng nyang sayang keu yah, pasti akan geupeubuet peurintah nyoe. Pasti. Kenapa? Karena kita dilahirkan tidak membawa apa-apa. Geutanyoe lahé tajak droe teutoe, nyawöng geujok lé Allah deungon anggota tuboh nyang cukup leumoh. Hareuta hana taba sapeue tan. Seiring dengan perjalanan masa, seiring dengan perjalanannya usia, seiring dengan berjalannya zaman, akhirnya kita punya kehidupan sebatas yang telah diberikan oleh Allah. Bukan nikmat yang berkurang, tapi syukur kita yang telah menghilang. Bukan cobaan Allah yang terlalu besar, tetapi kesabaran kita yang sudah luar biasa jauh daripada kehidupan. Nyoe masalah. Keu leubeh deh meugadoh tameusalah-salah sabe keudroe-droe. Tanyoe gadoh tapeugah hana paih ureuëng nyoe, hana paih ureuëng jéh. Soe cit nyang paih bak geutanyoe? Meunyoe ureuëng nyoe hana paih, ureuëng jéh hana paih, nyan nyang paih keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe han ék tapeugah paih gob, droe teuh hana paih cit. Meunyoe tanyoe tapeugah gob salah, tanyoe salah cit. Peue salah geutanyoe, han ék tapeubeutôi ureuëng nyang ka peubuet salah. Kan meunan geunaréh aturan nyang na dalam agama. Maka muslimin dan muslimat bandum, nyang na mak, nyang na ayah neuh, bak beungoh uroe raya sigohlom neujak u laén, neumeumeu'ah lé ngon mak neuh, neucom jaroe, neucom teuôt, neulakée meu'ah beubeutôi. Bék neuyue meudoá bak ureuëng laén meunyoe ma droeneuh han geutem meudoá lé keu droeneuh. Bahaya that aneuëk nyang pernah dipuwoe até mak. Bahaya that ureuëng nyang puwoe até yah. Allah Taala ka lheueh geutham dalam Al-Quran, tanyoe na iman, u haji tajak, umrah tajak, seudeukah tajok, keureubeuen tasie. Tapi mak geutanyoe berlinang air mata. Ikeue geutanyoe hana geuklik, tapi ilikot geutanyoe geugeusok dada. Pakon? Droe teuh nyang leubeh teupeue. Hai syedara meutuwah, Allah geupeugah lam Quran, "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Karena kita tidak punya sopan santun dengan orang tua. Han tatem berbakti keu mak keu yah. Akhirnya mak ngon yah geutanyoe merasa menderita dengan kehadiran geutanyoe. Hana tatudub geutanyoe perjuangan ma ngon yah keu geutanyoe. Dubna lé perjuangan ma ngon yah geutanyoe. Droeneuh nyang ka jeuet keu ma, droeneuh nyang ka jeuet keu yah, droeneuh nyang leubeh tuoh kiban perjuangan ma, perjuangan yah kepada aneuëk. Meunyoe tanyoe gohlom jeuet keu ma, gohlom jeuet keu yah, hai timuphom, dalam tuboh tanyoe na utang. Geutanyoe na utang adak kaya na gunong meuh sajan. Kaya geutanyoe di ateueh kaya Namrud. Kaya geutanyoe di ateueh kaya Fir'aun. Kaya geutanyoe di ateueh kaya Karun. Adakah mampu kita membayarkan satu utang? Tidak. Ngon ureuëng laén Teungku hase tabayeue utang. Tapi ngon ma teuh han glah utang. Nyang teuh utang nyang hana pat peuglah. Ie susu, darah ma, darah yah nyang ka geupeu-utang keu tuboh geutanyoe, nyan hana ngon bayeue. Doa ma keu geutanyoe watée sakét, nyan hana pat bayeue. Hana tateumé bayeue. Cara bayeue jih kiban cit? Ngon berbakti. Kiban cara berbakti kepada orang tua? Kon jak peugét rumoh keu ma deungon. Mak tanyoe sering tagalak, barangkasoe ma hana galak-galak geujak duek bak rumoh aneuk, tapi peurasaan geuh. Kadang-kadang lé geutanyoe, hai tanyoe teuka rayeuk, tanyoe ka tuha, tanyoe na masalah. Até tawoe hék-hék teuh, hék teuh, palaét. Meuri sang-sang mak tanyoe geungieng ateueh geutanyoe, hana takhet. Nyan mak tanyoe halôh that peurasaan geuh. Ka nyang meunan iboh geuh. Nyoe droeneuh lé até neuwoe-woe bak rumoh aneuk neuh. Droeneuh ka abéh neupeukawen aneuk neuh. Aneuk droeneuh ka abéh na rumoh jih. Nyan ék taéh bak rumoh aneuk simalam. Leubeh bak simalam ka tawoe lam rumoh droe, tadak rumoh brok. Ipeugah, "Hai mak, bék neuwoe neuéh ju inoe kubuet na woe keudeh." Ha, ka mangan éh inoe trok keudeh u rumoh kiban teuma hék neukeudeh neumagut. Bék, hai aneuk. Na aneuk noe apai rumoh na soe bie eumpeuen. Ka neucok manok-manok neupeubloe keudeh, humpu watée droeneuh sang ka kaya deungon rumoh manok nyan. Nyoe kah hana ka tanoh, nyan kah hana, ka peugah rumoh uroe nyoe, ka rumpok jak haji uroe nyoe, ngon boh manok lôn jameun na ka teupeue. Hana yum bak aneuk. Tanyoe meuyum alasan tamita-mita, padahai kon ipeukaru lé tucok. Kadang-kadang meulintée geutanyoe, peue keu meulintée agam ataupun meulintée inong. Kon iblie geutanyoe sabeutôi jih, ijih hék ibak iwoe. Tuwoe ngieng ateueh geutanyoe, kai tanyoe kai meu'en peurasaan tabeudôh ka tawoe. Nyan bahaya. Bahaya keu aneuk. Nyang ka jeuet bék barang-barang kaho keu aneuk neuh. Meunyo neukira-kira han ék neujaga peurasaan, leubeh gét neumeudoa mantong keu aneuk mak. Nyang bék durhakai. Meunyo durhaka aneuk nyan lagée ceurita Alkamah, aneuk nyan tidak akan pernah bisa seulamat iman. Keurugoe deungon ibadat. Geutanyoe nyang pernah tapeusakét até ma, tapeuwah até ma, tapeuwah até yah. Andai kata tanyoe tapeugah keudroe hana tapeuwah até ma até yah. Teutapi hantom pernah tatanyong kiban peurasaan ma, kiban peurasaan yah. Nyang jeulaih mak ngon yah le geusöm peurahsia. Mak ngon ayah gobnyan le geugusok dada. Tugaih geutanyoe beurangkajan tawoe, jak saweue. Nyoe ikeue nyoe na mak meuga. Tabloe lah sie meubacut walaupun han ék geupajoh. Geupeugah, "Hai nyak, ilôn bék kabloe keu sie ri. Ilôn han ék kupajoh lé keu sie, ék kolesterol ku." Bék neupajoh. Meunyo teukeudi han ék kupajoh keupeue sie kabloe? Neu-eu-eu keudroe neuh. Hai bék, ka mé peurunoe kajok keu ureueng laén keudeh. Hana kujok keu ureueng laén, kujok keudroe dilée, meunyo hana tueng keudroe keu ureueng laén, hana kujok. Meunan jeuet tasot. Hai lôn han jeuet kupajoh ék darah, ku bék neupajoh droeneuh jeuet keu meunyo. Ladôm ureueng chik beureumacam alasan geumita. Pakon? Gohlom teuntée mandum ureueng laén iteurimong lagée keuputosan geutanyoe. Sabab tanyoe teuka udeb lam donya nyoe, nyoe saboh ma, saboh yah, saboh darah teuh. Teutapi cara tacok keusimpulan beubeda, syedara meutuwah. Lakée meu'ah bak ma, lakée meu'ah bak yah, meunyoe mantong na ma, mantong na yah. Lheueh nyan, meunyoe gobnyan ka hana lé, tajak bak kuburan. Ha, tajak meudoa keu gobnyan. Itanyoe peurumoh lakée meu'ah bak lakoe, itanyoe aneuk lakée meu'ah bak ma. Ha, itanyoe peurumoh lakée meu'ah bak lakoe beubiet-biet. Beugeukheun meu'ah. Meunyoe hana geukheun meu'ah, bék neupiôh-piôh lakée sabe-sabe. Neucom bak tu'ôt lakoe, neucom bak teupak geuh. Mantak seumah ureueng, kon meunan peurintah Allah, meunan geupeurintah lé Rasulullah. I Nabi neupeugah, hana geuyue seumah manusia, nak meukon kareuna peurintah Allah, hana geuyue lé Rasulullah untuk mencium telapak kakinya orang tua. Adab nyang meutuwah. Maka, geutanyoe nyang mantong na mak, mantong na ayah, doa nyang paleng beureukat, nyang paleng mustajabah adalah doa mak, doa ayah. Meunyoe teukeudi doa ureueng chik hana lé, nyan cukup hék, kok hék teungku ka udeb tadi. Teukeudi tanyoe-tanyoe nyang hana lé ma, hana lé yah teuka, nyan payah tailah daya keudroe teuh mandum. Tapi meunyoe geutanyoe mantong na mak, mantong na yah, adak ka tuha geuh, tameudoa panyang umu beuseuhat. Meunyoe na masalah jak, jak peugah bak mak. Ya éh lalu mueng jak peugah. Mak, neumeudoa keu lôn, mak, meudoa cukup jai utang ku. Neumeudoa keu lôn peuglah utang ku, hai mak, meudoa meunyoe hana lôn kumalée ku kah. Nyan brét-brok lé mata kah, hai neumeudoa sabe na kumeudoa keu kah bak Allah. Beuglah utang keu bak seutôt-seutôt keu lé gob. Neumeudoa sabe na kumeudoa keu kah beumudah raseuki. Nyan doa nyan teungku meugok-gok arah. Malaikat geupeugah, "Ya Allah, neuteurimong keu doa hamba Droeneuh. Sayang that ma nyan geumeudoakan neuh." "Lôn jok," geupeugah lé Allah. Tetapi apa hendak dikata meunyoe ureuëng syik tanyoe ka hana lé? Nyang keujeuet, bagi kita yang masih ada orang tua, berbaktilah kepada keduanya. Kiban cara? Ngon cara tameudoa. Meunyoe gobnyan ka hana lé, ngon takirém pahala-pahala. Insya Allah, mak dan ayah geutanyoe akan bahagia. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jumlah infak nyang kana bak malam nyoe untuk pergerakan BMU, WPU, Lueng Baru Kecamatan Lapang Aceh Utara, nyang kana nyoe 4.506.500 rupiah. Teupo péng 500. Mantong 500 keuneuk gampông nyoe. Kok meujameun ngon udeb. Nyang kana nyang pat, nyang ka teukumpul 1.565.000 rupiah. Lôn ulang lom, walaupun kamoe tuléh nyang pat untuk BMU, teukeudi meunyoe memang hai dang-dang lôn lakée izin, nyoe lôn lakée meu'ah hana lôn duek treb, payah lôn lakée izin ju bèk teulat that trok. Teukeudi meunyoe tapiôh lôn piôh siat, meunyoe reuncana neuneuk tamah neuneuk niet keu mak ngon keu yah teuh hana meuhai ngon 5.000 keu mak teuh. 5.000 keu yah i meuhai. Kadang-kadang na tinggai péng 10.000 sajan bèk na keubah keu singoh meuninggai ticok lé aneuk keumuen singoh beungoh. Maka jeuet keu seudeukah cit, beutôi gohlom teuntèe. Teukeudi neuneuk tamah, neumé ju keunan bak meja panitia, neutamah, sira tamusyawarah. Meunyoe teukeudi neupeugah nyoe neujok bak BMU, neuyue puwoe keu masalah keusantunan beungoh uroe raya. Nyoe kan padum-padum goe lôn ulang ka bunoe ka. Nyang hawa teuk, nyang galak teuk, dan galak lom. Beujalan santunan aneuk yatim, uroe raya nyoe phon ilèe, óh lheueh nyan uroe raya ukeue, uroe raya puasa, sithon dua goe. Tasantun bak beungoh uroe raya, kareuna beungoh uroe raya, beungoh geuyue geusuek ulèe aneuk yatim. Tajok seudeukah ala kadar. Insya Allah Taala nyan cukup beureukat. Meunyoe memang hana neupeujalan, berarti musyawarah malam nyoe hana keusimpulan. Keu thon ukeue, lôn ka sép malam nyoe kujak keunoe gampông nyoe, dah na payah neujak lé, han kujak. Lôn han kumusyawarah ngon ureueng-ureueng thot. Sabab nyoe ka lheueh tapeugah, neutem peujalan. Deuh. Neumediakan ata nyan, ataupun neupoto ngon kukalon. Sabab uroe nyoe era media. Mampu tak peuleumah-peuleumah ya. Nyoe tateupeue na acara lagèe nyoe kan na acara peuleumah-peuleumah gara-gara tangieng nyang babeh. Masalah ureueng hana seunang, ijai jicok keusimpulan droe. Neupeubuet aju ilèe, teukeudi neupeubuet, keu ukeue pakat lom. Insya Allah Taala, meunyoe na watèe lôn riwang lom. Tapi meunyoe hana neupeubuet geuh, nyan neupeugah-peugah, alah, biya puhèk geuh teuma. Peugah-peugah ju nyang keudroe geuh. Tanyoe lagèe droe taju. Nyang ka sép nyan, ilôn pih lagèe droe ku aju. Karena udép bak donya ka akhé payah takoh-koh urusan. Peue dek sambung-sambung masalah hana keuputusan. Meunyoe ék neupeujalan, insya Allah Taala na arti dakwah malam nyoe. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat. Bagi pribadi lôn dan ureueng droen banmandum, ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون